တဏှာရီလတရားဒေသနာများနာယူပြီးတော့ခုနှစ်ရက်တာတရားစခန်းပွဲကိုစတင်ကြရအောင်နော်ဘယ်နှကြိမ်မြောက်တော့73ကြိမ်မြောက်ဒီနေ့သာသနာတော်နေ့2563ခုကောဇာသက်ကြီး1382ခုဝါဇိုလာဇန်တရက်2019ခုနှစ်ဇူလိုင်လ2ရက်အင်္ဂါနေ့ညချမ်းခါကာလမှာရန်ကုန်တိုင်းဒေသကြီးလယ်ကူးမြို့ရွှေမန္တင်ကျေးရွာတစ္ဆာရွှေစီကျောင်းတိုက်အတွင်းမှာဆင်းရဲကျင်းပကြတဲ့ခုနှစ်ရက်တာတရားစခန်းပွဲမှာတရားဘာဝနာများကြိုးစားအထောက်အကူရောက်ရှိလာကြတဲ့ယဟန်ယောဂီတိလရှင်ယောဂီတရားဓမ္မပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့အလုံးတဏှာရေလောက်တရားဒေသနာများနာယူပြီးတော့ခုနှစ်ရက်တာတရားစခန်းပွဲကိုစတင်ကြရအောင်နော်တရားဘာဝနာကိုကြိုးစားအထောက်ကြတယ်ဆိုတာဘလို့ရွယ်ချက်နဲ့ဘလို့ကြိုးစားကြရမှာလဲဆိုတာကိုများသောအားဖြင့်တရားစခန်းတွေကိုဝင်လေဝင်ထရှိကြတဲ့ယောဂီတွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်နားလည်ထားကြပြီးသားပါเนาะဘလို့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့ဘလို့ကြိုးစားအထောက်ရမလဲဆိုတာကိုနားလည်ထားကြပြီးသားတရားအထုတ်တယ်ဆိုတာကိုယ်ခန္ဓာရဲ့သဘောကိုအမှန်ကန်သိအောင်ကြိုးစားတာပါဒါကမှမဟုတ်ဦးဇင်းတို့တွေကဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးနဲ့အတူတူသာနေနေတာသူ့ရဲ့အကြောင်းကိုဘာမှသိပြီးတော့မှန်မှန်ကန်ကန်သိသေးတာမဟုတ်ဘူး။သူကဖြစ်နေတာကတစ်မျိုး၊ကိုကထင်နေတာကတစ်မျိုး။အဲ့ဒါကိုအဝိဇ္ဇာလို့ခေါ်မယ်ပေါ့နော်။ဒီကတည်းကဘဝခန္ဓာမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့သဘာဝတရားတွေဆိုတာဘာတစ်ခုမှတည်နေတာမြင်နေတာမရှိဘူး။အနေစာသဘော။အဲ့ဒါလို့မတည်မြဲတဲ့အတွက်ကြောင့်ကောင်းတယ်လို့ထင်ရတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဆိုးတယ်လို့ထင်ရတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်ဖြစ်ချင်းတရားမှာကောင်းမွန်တဲ့အရာတွေမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါဒုက္ခနော်အဲ့ဒါလို့မတည်မြဲတဲ့အတွက်ကြောင့်မကောင်းမွန်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့တရားမှန်တယ်များဘယ်တရားမှတန်ဖိုးရှိတဲ့အရာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါကိုပဲခေါ်တော့အနတ္တနော်အဲ့တော့ခန္ဓာရဲ့သဘာဝဆိုတာအနိစ္စဒုက္ခအနတ္တနောက်ထပ်ပို့ပြီးတော့သိတာတဲ့ထင်ရှားတဲ့ခန္ဓာရဲ့သဘာဝကိုပြောပါဆိုရင်တော့အတုပဆိုတာကိုပြောရနော်တက္ကရာမလို့ဦးဇင်းတို့ရရှိထားတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကြီးရဲ့မတင့်တယ်တဲ့သဘောမတန့်ရှင်းတဲ့သဘောမစင်ကြဲတဲ့သဘောဟာဉာဏ်မျက်စိနဲ့မပြောနဲ့ဗကတိမျက်စိနဲ့တောင်သိနိုင်တယ်မြင်နိုင်တယ်ပေါ့အလွန်တရာမှလည်းပဲသိဖို့လွယ်ကူတယ်ပေါ့တို့တော်လည်းပဲဘလောက်ပဲတိဖို့လွယ်ကူတယ်ပဲပြောပြောတတိမထားဘူးတိအောင်မကြိုးစားဘူးဆိုရင်တော့တိဖို့လွယ်ပါတယ်လို့ဆိုတယ်အဲ့ဒီအတုပသဘောကိုလည်းပဲတိမှမဟုတ်ဒါကြောင့်အတုပသဘောမတင့်တယ်တဲ့ယွန်းစာဆက်စုပ်ွယ်သဘောမတန့်ရှင်းတဲ့သဘောမစင်ကြဲတဲ့သဘောကိုလည်းပဲဒါတွေဟာမတန့်ရှင်းတဲ့သဘောမစင်ကြဲတဲ့သဘောရဲ့အစုအဝေးများတာဖြစ်တယ်လို့လည်းပဲရှုမှတ်ရမယ်ဆင်ញင်ရမယ်သိအောင်လုပ်ရမယ်အဲ့ဒါလည်းပဲတရားအထုတ်ခြင်းတစ်မျိုးပဲလို့မဟာသတိပ္ပဌာနာသုတ်တန်ကြီးထဲမှာကာယ ानु ပသနာသတိပ္ပဌာန်ပိုင်းမှာအတီလင်းဟောမထားဘူးလားဟောထားတယ်နော်အယိုးကိုအမာကန်နေရာမှာစိုက်ဆောက်ပြီးတော့အကျိုးတွေနဲ့ဖွဲ့ချက်ပြီးတော့အသာအသွေးနဲ့လိမ့်ကြံပြီးတော့အရည်တူရည်ပါးနဲ့အုပ်ပြီးတော့တိဆောက်ထားတယ်တရားဓမ္မတို့ဥညရဲ့ဒီခန္ဓာအိမ်ရဲ့သဘာဝဥကောင်ပိုင်းမှာအုံနောက်တွေအပြည့်ထည့်ထားမယ်ရင်ကောင်းပိုင်းမှာအဆုပ်နဲ့နှလုံးတစ်ချက်ကလေးမှအနာမရဘဲနဲ့တုံးတတိုင်းတိုင်းရှင်သန်ဖို့အတွက်ကြိုးစားယုံကံလှုပ်ရှားနေကြတယ်။မြင်ရမယ်နော်။တူတူကအပေါ်ယံဖီးလိန်ပြင်ဆင်ဝစ်စားထားတာလောက်ပဲလူလို့ထင်နေတာဟုတ်ဟုတ်လား။ရင်ကောင်းပိုင်းထဲမှာတမိနစ်လေးတောင်နားခွင့်မရှိဘဲနဲ့တခါတမလို့အစင်းတို့လူဖြစ်ပါပြီဆိုတဲ့ကစားဒီအချိန်ထိနောက်ဆုံးသေးဆုံးသည့်အထိအားကွင့်နားကွင့်မရဘဲနဲ့နော်ရုံးကန်လှုပ်ရှားနေရတဲ့အစုပ်နဲ့နှလုံးရဲ့အကြောင်းကိုတိတိကျကျစဉ်းစားဟုတ်လားအဲ့ဒါဝင်လေထွက်လေကိုရှုမှတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအစုပ်နဲ့နှလုံးအလုတ်လုတ်ပုံကိုလည်းပဲအထိုက်အလျောက်သိနိုင်တယ်ပေါ့
Now, Wang Gong Bene Mago Meme Momos Ada Wam Yodare Asa Ahara Rishire. Eri Asahara Wotetare Asa in the Long Shime, Eri Asa in the Sete Sende. The set the don't love Don Biro. By Tema Queen Ede Ude in Shurashime. Hola. A ye so we don't call quit Dine Dibama, Yogi Nida in Sujaya. Hola. Eri Ude in the Sete. สาฮองนี่แท้ตาเดอุมาจีဆိုတာမရှိဘူးလားရှိတယ်ပြီးတော့ဦးဇင်းတို့အစာအခြေစနစ်အတွက်ခန္ဓာကိုယ်အတွက်လိုအပ်တဲ့အမျိုးမျိုးကိုထုတ်ပေးတဲ့အသေးဆိုတာရှိမယ်အဲ့ဒီအောက်မှာမုံချိုအေးဆိုတဲ့ပန်ကရိယာဆိုတာရှိမယ်တိကျအေကလေးရှိမယ်သူ့ရဲ့ထိန်းသားအစာအိမ်ရဲ့ဘေးနားမှာဘေးဆိုတဲ့တရရွက်ရှိမယ်နောက်ကြောက်ကလေးနှလုံးရှိမယ်အဲ့ဒီကြောက်ကလေးနှလုံးကနေစီးတွေတစ်စက်စက်ကြာတာကိုအော
siu la, si de. Elah gua ujian gua lulu kau ni jahau, no? Tegar tegar ni si de cime soya. Macam si cim si cip ni ada dam dada jauh la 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 cici ngenge. Belu lumiu masuk di mata yang sian dalam senjir do asu uwi mnyada pide sura alama mungkin siu la. Radia atau dia sura di kana ye erilu terbawa amaniu aman dan tiang cuzara. Datbawa aman ini lemu pelai deh, no? Anisa sura, bahari bepshilap, shilap, shibiye, mesiru babu sura datbo. Elu shibiru mesiru datbo, shide dua jam bepshie cintia ma kamune yari mahu pulu sura doka datbo. Elu shibiru mesiru datbo, ma kamune datbawa di beluma dambu shide ayap shide luma pionai bulu sura anada datbo. Anada ya di bega, nauta shide, no? Doa doa cawang jua sesa biru, pisah ni ram, pisah siapa siapa dah yang pisah doa, kau tu bawa kusan aku bahama lay leo ramahu, lay leo bu ni ni dah dah, kau tu bawa kusan aku tu bawa dia kat tidak mudi. Nasi siapa cawang siapa nasi me, cawang so siapa cawang siapa cawang so me, sah siapa cawang siapa sah me, an siapa cawang siapa an me, kau bawa mana dah nai, laba korong an ada, kau tu bawa dah yang pisah ni ramahu. Lepas tu pisah jauh sih dia dah pisah ni lah. Jauh dia bayang saya orang ujian doa Thailand lepas pujian jauh dia lalu jahre. Lalu semua jauh dia bayang saya agak lepas kulu dulu lipsi lara diri le sih dia deh. Tuh tu ada lepas kulu kulu pisah cian lupa doa ramu. Jauh dia aku kuat pisah lagi lo. Adi jauh dia agak pisah lalu doa lah. Hola. Ada lo anda isah doa anda dah jukun agak juga deh aduwa. Eri dewawa dia ariu, ama ganti awam ni awam, cuaca dahau, balu dekoro, dia atuh. Hola, itu ama ganti dah ujian ye, baju si maru. Ama ganti dia kajaroh, memomu ne doa me, bawa ye poma kana ye poma loga ye poma, memomu ne doa le. Nisa doka anda dah aduwadi, ama dia limu ma, dekuma ya jenis ya kau na, ma bau, hoda mula. Jadi lojim memomu loba neyudwa bisulusin. Lojim memomu loba jom pisalah me dokari, aburi, alaundi, asyudi, atwiriale neyudwa mahwe. Jadi ni mau jinu loba suraga. Nguyeji ego ya jinu loba lagu dah loba lo nale thalo me piso. Loba yang nebe sura aceji be. Dah ngalu lagi dah bolu tumya go ti di jinu sini bale loba be. Haula, kau go tumya ti di jinu dah. Haula. Lojin yajin mu yen nebega aje jibe no. Eri lojin mu yajin mu pichin mu loba de jang de karamar ujin udu de ha. No salam mutin mu daya danjen ne pulau nyaya le pema nyaya le. Yajin ni re kuasa salam nye dem yobe sal ni re sura senye la la chana la la. Senye la. Eri yajin na jiga siyam la me chen. Lu me pire doka ne le nisen ni de ire. Hodem o la. Jangan lagi suruh lepas belu belu mungkin sih doa malai lelu, so ibu jangan muka le pupi lo panai diri. Loba jangan sih de pulau mu doka aku, lelu aku kuti yang ujian job jalan, no. Loba ha bawat depan sih sih de de ya sih de de jangan doka alung ye cikan jangan dia suruh aku job mesu no lon line doa mepo. Besok bantah dia, nampi ada sih ya doka dia, jangan dia sih de eri loba suruh memomu ko. Nisa doka anda dah aduwa sura, aman dia leje ko tijen minyak sih, jono ziling mesura, alamam tija hula, tija ini.
Radia atau desa. Eri nisa doka anda dah aduwa. Amandia lije kuti amian cuzara. Abu lo amandia kuti bolodaro. Doka ye cang dia pide. Luji memumu loba ko shocha nangzibo. Loba ko shocha nanya doka le shocha dua maweli. Loba ko amibya cuang lo nai mesono doka le amibya cu dua mawe dan niya mau no. Ada ujian lo solusi. Dekai atau bom atau ni. Eri anisa doka anda dah aduwa amandia lije kumiang belu atau mele. Anisa doka anda dah aduwa apa ni dah sudah, bema apa ni dah rong sudah. Dika nama apa ni dah mele, yoyo lebe. Anisa apa dia sudah le, dika nama apa ni dah. Dika nama apa ni dah, yuna noye tabawa. Hola, le dika nama apa ni dah sudah. Dika naku gobe ujian lo balu jam lo, tadi dah jaya ma. Hoda mula. Kudi jenis cawang jaga, dikah nama si lah sudah. Dikah naku ujian tu siapa jaya mah? Tadi yang si luji dia, dia siapa kuma tuh lu pion. Lalu si ujian tu bahannya siapa tu? Si luji itu lu nebjo aye, tadi ni siaya. Bahannya siapa tu? Tadi ni siaya me. Tadi sudah bahle, tadi sudah luji nebjo aye ni. Pisah cawang si lo pisah la le di tempat awak dia aku pisah ni dek dahing lewe adi imam piu ni dek tu boleh aku tadi lo piu la pisah ni dah lewe ti ni bi solusi dah dia atau ni dah we dia aga atau bung atau ni aro elon dua vale kedaga elu dalaja ti ni bu ujenu mencuzan nanya bodi ada dene palu mencuzan ni naro lo miro. Di tadi tajen sudah lengan saja poma belok cuci dia sudah yang cimut radia aga pion. Arjang wadia aga medemu wadia medeno tadi aga lulu tuan. Hola. Yang cimut si ma cuzamu terdana cuzamu terdama tadi suami era tadi suami ma tu tadi tani re ajae ajaungu mama kangan tima. Tadi suami labi suami tini Si dia, temari itu dale, si bolah le. Ini temari ni, ti dia si dago, ti tuar le, lele gugu mien tuar le, nale tuar le. Tada waria tadi temari pienya, hola. Ti bunga lawne, dekalam lo ujung itu dia, dia atau jaya lah. Dalamne join no, tadi o no. Tuto tadi sudah kalle, waria ne, cuza tau gan mbiwe ne, si lama, mahupu, waria ne, cuza ya le. Memangkangkan nale muale siar eh. Tadi yang mahadri pun nanti sudah mami. Soalnya kata dia atau jamai pokok dia dua. Jitu tungcet lu ada subiro. Ada bi tamzano tertima. Winaya logi bisa domenata. Ada bi sudah waria gupiora. Kili dahu longjon tuazi nain laut di tipian tanet cusa atomu. Tamzano sudah aman ganti lah. Tadi masa sudah aku beli deh, tadi sihda, hola. Kaya kaya nubat diui ada di ada bidam zano tadi mahu ini ya logi beza domenata. Di yukaya nyap sih deh lo, yukaya beh lo amanti biro, ni mesuloi si ene. Mati lihat sih naik deh, beza ne domenata, tadi apa sih loba ne doda aku, pekwa biro. Hari kena sura loga mah, gua cianyang dah lah, ni naik lagi meh. Eri pali dolly ya diwega. Wadiya ne, pienya ne, tadi ne, kaya gu, kaya belu, amangkan ti biro, ni me solusi. Mati lihat sih naik ne, loba ne, doda gu, besa biro, cianyang dah lah, eri lu ni alim meh. Elu ni bodoh ujino kucu saja, hola. Ya so apa apa ni saatin biro lu meh, anak panaga saatin, no. Tajam yogi dulu lebe, sibuya tuh apa sih? Ku atau cene, mangkane nila be nila ne mesu atau lu jawab le. Tuto, nyazu sibuya tuh apa sih? Tain ini cima, beluli atau bu ujenu nyonya bijen le suheno. Wenli tali ku, dalazat tri tabiru nijen lu sude anapanat tadi. Anapanat tadi ku atau biso nama suapya, karena ku tuh apa ku tain, karena ku sana lita, kau ni ku terle lita lu. Elu ni tali ku saatin biro. Jangan kemudian ni kalau ujian lo bebong sana begini ni cuaca lo ya kan? Pan ini, jen ini, tan ini, liang ini, belu ini, tali ni begini ni. Tapi di tu cara, anak anak gua cuaca atau kain ni kama, karena gua lihat siang yang dah sudah sekali pan, usung kaya, pendidaya.
Pablo Ronso, he went that to the car, canabu, shaman, the tablet, tiny, to a pubido, shosho, shushu, shit, and they had day, no? Tayamlo, tiny, de chima, anabana, atosia, along county, lupure. Shinya ulaga, canago, leo, shaman, the tabido, tiny, right? Mahaya ulo, what I thought, I was like, I'm going to go to the house. Oh, I'm going to go to the house. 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 I'm going to go to the ဝိရိယရေရောပြီးတော့ကုန်းကုန်းကြီးလုံမထားရဘူးเนาะအဲ့လိုလေးထားပြီးတော့တရားတရားထက်ထက်တန်တန်နဲ့ယုံကြည်မှုကြည်ကြီးမားမားနဲ့ကြိုးစားမဲ့ဆိုပြီးတော့ဘာလို့ရမလဲဝင်သက်ထွက်သက်ရေပေါ်မှာသတိထားရမယ်ဝင်လေဝင်သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်ထွက်လေထွက်သွားတာပဲဖြစ်ဖြစ်သတိမရှိဘဲနဲ့သတိမပါဘဲနဲ့ငါမဝင်စေရဘူးမထွက်စေရဘူးအဲ့လိုခံယူချက်နဲ့ကြိုးစားတယ်ဒီနေရာအဖြစ်ဝင်လေဝင်သွားတိုင်း
Yang ni kakak kaya di mahu, jangan aje ni mahu jenuh amati ulu dua ni dua ni lah. Ada segu adi boma be, tangli cha belai dah, lumeri nala yang pujai. Kau ya segu, wonder thoda boma balu belum cha belai dah, dalih ubah menti ni, dah be, dia atuh deh sura, haula. Tapi kade bayang apa cing lama lo, soal dua ni ni elah, adi segi adi nak ni ni bawa sura, luar di dala, meluar awu, haula. Tak ada tiny rumah, ujinu cuaca boleh berjalan, no. Tapi ujinu, ibu cerita biasa ni, nyombia biri, ni mian biawa mesuhi, no. Wenili wenduari, wenili ni nak dibiat ni ya, tiga ipod dah biru wenduari ni. Tapi ujin, adi tiga tu boleh ujinu sisai thalai. Hala, tua lili tua doain lebe, adi tua lili ni nak dibiat ni ya, tiga ipod dah biru tua doain ni. Adi timu tu boleh ku balu amaroh. ตีกันเลยสายไปเนี่ยไหลตีเลยท้าไปเนี่ยไหลเอาละเมื่อเอาทัวร์เอาเดินไปกูบ้ามาไม่ลงเนี่ยพี่เอาลูกเด็กไปบ้ามาไม่บาดเจ็บเนี่ยตีเอาลูกเด็กไปกูไปจูใจอ่ะพี่ด่าตัวดูพี่เนี่ยละเจ้าอีโร่ด่าเอาตีชนะเท่าเนาะพี่ด่ากับว่าเลยตัวดูพี่เนี่ยละพี่พูดไม่พี่พูดไปกูกูกันนะบ้ามาไม่บาดเจ็บเนี่ยตัวดูพี่ท้าไหลตัวดูบ้าไปพี่พี่พี่เนี่ยด่ากูว่าตีบูไปจูใจ คุณลูกพี่อย่างดีลูกพี่อย่างลูกด่าเลยมาบาดเจ็บเนี่ยตัวดูจะเอาจุดเสียบีโร่พี่เนี่ยเรื่องตัวว่ากูไปตีเนี่ยจูจ้าวันนี้ทุเรศไม่ละอะไรได้มาเอ็งรู้มั้งบุบุวันนี้เราสาวเทมาจีบยาธาราชีเนาะวันนี้ทุเรศกูอัตบุกเข้าเข้าชีเรือดูเรศชีเร่เฮาล่ะเอ็งรู้สุดเรื่องบาลูมันเลยยันรอเลยจะอาบีโร่เทียนชายาเทียนชายาตบ่าวว่ากูไล่บีโร่ตีเนี่ย เราอุจิโนดีขนาดเอ็นยิ่งก็ยาสีน่าหน้าเลี้ยงกูใส่สูบีโร่แต่เขาบอกยี่ชาวบ้านเนี่ยที่สาวพูดสีตาอารมณ์น่าเลี้ยงอะไรแบบนี้แม่ก็อายุนี่เนี่ยดีดวาระลูกสุดเด็กการีเนี่ยไต่ได้ไต่ได้มีเนี่ยสุดเด็กตัวจ้าเด็กสุดเด็กตัวนั่นจ้าเด็กสุดเด็กตัวยาตาตีเด็กสุดเด็กตัวตุ้ยทีมูกตีเด็กสุดเด็กตัวอากาศสูงมีมีตุ้ยจังตัวเดียวพี่ปอล่ะตามยาสีมียาพี่เนี่ยอะไรพี่เนี่ยเราก็แบบว่าลูกเขา เอริมีมูจ้ามูนายามูซาตามูตุยทีมูตุยเจมูชุดเลยชาวดวาระมาพี่ปอนี่เดียตบ่าวเดียเอร่าวพี่นี่เดียได้เลยตีดีเนี่ยเอร่าเลยเดียอัดเอาเนี่ยคุณอาณาบานาชุดอะไรอาณาบานาชุดอะไรนัดทีมูจะบอกเลยว่าตีนี่เดียส่วนดับบาร์ดูนะกายปัตตาเนี่ยพุทธบายุทีดาวเวตีนี่ละเขาจะมาละทีมีจานนันซาทีตุยชุดอะไรเปลี่ยวเลยบูบีโร่เจ็บยันตัวเลย เราอุจิโนสุญญาวาสุขุติอาถัยมีดับพระมาอุจิโนเนมุนเนลิบิวิชุนุปโยบาเมหูลาดิเดมาริโชยกิอัติเดเลปะจาริมนะตัวท้ายนี้วิชุยมีลาลิชาธายาสิลิมไม่ถ้าดับมีเนกิสากะเราเชียนตัวเนาะนาคอมะนัยยาเดกิสาสุราเลเบพิเคบาเลโกเยชุยเนนิโกเบียลุเยชุยเนนิยาคองยาเมบอหูลา วิโรบเซลีเลไปด่าเรื่อยๆยาตากันเลยเตะบีโร่บัดเทนชาอันไหนกูดูดุยยาตาเรากูตียาตาชีเมตรีท้าจีนเราเอร่าเลยยาตาตีนี่ได้ไหมเอาละอะตัวเทนชาอันพี่นี่ได้กันบาเวชีมาเลยชัวร์
Jaraya, Thiraya, Tuiraya. How do you say that? Tasi meja, wo dengan adu-adu, ya betul tu kuna tu, tika mien, putai mien, dengan surap si lari, liri tai lari, alon nunya ni li put doa dia dengan orang, uzin wong wong ni dong, jaya lari, hodam mula, majore ya tu kuna tu jaya mien biasa no, dia no, dengan ni dah uji biro, tapi jore ya kat thola dia dengan la mare ya kat thola dia dengan la surap dong, tiri siya tu bo, hula, dengan ni jaya lari. Nale kau ni dah, dengan alep sini dah, jadi, ini cara kita kau lalu dalam mahu dua dua jauh jauh sesat belok sini dah. Alah, kita cikak ini nale yang mesin yang, hula, dengan di tiga kuar yang sudah, alah, no, kau lalu dalam mahu, ngah usah mahu, ngale mahu, dua dua bawa dia terdet jauh jauh sesat belok sisi asilu, si dua lah, adang ni alep sisi asilu, si dua lah, si biru alep nama syalu, madu rau jauh tua. Adnan ma piyak dua dhamma puno, adnan ni jatari, dui tiri, dui jani, aku ma piyak dua ni dah apa. Pisa jauh si lulap si lah leh. How lah? Tapa wadiya tadda, tu adu jauh jauh sasab lulap si ni lah. Jari. Jauh jindi pisi ma jauh jindi pisi, jauh dia jauh si ni jami. Ku ma jauh jindi lulap, tapa wadiya ga me ma jauh wadi wabu kwa, ga me lulap ba me lulap, pesi me lulap, wong dai ni adnan tu lain ku leh, jama. Elah aku wang nama leh leh kajero, jina fu sudah si lah. Dudih nama dia atau ni, aku nak dudih. Lain mesti, mana jangan dan siapa dia, mian ibu ni dah. Oh, adan balu do, jam sih ni, mana? Adan ya tu bawa aku tiaw melu lagi ni. Adan sih cing ya jauh dia aku tuai awak siapa biro, no? Adan sih cing ya jauh dia aku siapa lagi dia kan sekarang memi wow, tu apa juri pandi ni dah lu luri bermian lah, apa? Adan lu sih lalai lu, adan ya jauh dia aku memi mana? Mama jujur dia kan sama biro, eri luo apa biro, seido le, hula. Tapi yang adan lipsi ni le, cian iya le, tanya ni, no? Di yau ini cincin le, cang so me, lom me, jua me, cia ma me, dah seido jam aku, dah tiang na le, luo me, terbawa dia. Elu betekan na golo, timu terbori, tuaroh elu ma gobe, apsi mialik le. Kau kan aku cincin podai lo, ti lo. No dui jo li jo, miu miu boleh. Iri aku ni dah, kaya kedekan lo kau ni dah balik. Timu tu boleh ye, nyimyamu menyimyamu di jam sila dek kan saja deh bo, hula. Biro baru dui de, iri cara de ti da de go cang kan biro dui ome, cabi cuy dui mibi, ti ni aku cai de dui bi, dui de, tu le dia me tu bawa me, dekade si ka. Mereka ujian ujian sehingga, si kebida dekalaga aneha, mesti diri naga kalaga aneha ni pada biro. Mereka dua, dua kan, siangce biro, ni lagi le, lecian jine ujian uga ada jige jala. Ini aku time ini suruh malah jiu, zakah ni dekalai jalan ipo suruh, si naik malah, si naik bu, dia time ini suruh malu le sal, lu dana ni kan, ubiro dama bola diri, hula. Saya terbawa, no. Enam le saya terbawa, be lo nale biro. Tu ye lecian, tu sing dan tuan ni dah lo nale biro. Enam gua balu amal lo. Ti ni ya, enam ti dia ayuh ni be. Dia atuh esua, enam di gua ti ni bu juza lah be. Enam di pisah gua, macam jinam mulai macam sini, jinam mulai macam sini, macam sini cinc, jinam cinc macam sini, ni dah cinc, ni dah cinc macam sini. Aman ti jeng gua dah ni pisah, juza ya be. Ada time ni biasa ni, ujian udah kalau malu, no yogi dia tanda mah, di dalam yutin siang, no, mie, cara, tiri, tuiri, sebilo ujian udah nale jadi dah lah. Eri cara ye, tiri ye, tuiri ye, gua jauh kan biro. Si itu mah cina ada, si ini ada, wanda ada, wanda ada, sudah kan aja tipis dia. Cara itu si itu dah lah si ini. Dikade lihat di cina ni cara macam mana. Luar dah dia ada ni, dah kau cai dia tercium macam siapa siapa belum ni baru nita ome cai dia, no. Duka udah na, duka udah na, siapa biro? Tahu siapa gue bersihka? Orang mesti tahu biar ni, lawa doran ni. Rari lepas ni dah, no. Ada mana? Ada berarti kan aku itu itu gue cangbi biro khandar, makhandar busur dia duka duka udah na. Ini duka duka udah na gue cangbi biro duka udah na kan aku wa makhandar ada tinja lah ya. Sika wa na doa. Oh, ngarap jaga miam sih doa malah, pahum miam cap, pahum yang doa malah.
Dhomanada laila, dokaya nama dhomanada laila. Ah, dekade nye biro, e biro, segile ada ji biro, kena gua dah gua miada biro. Di adui di lega, alam gua nunyan biro, kanda ni resubian aku bapiro. Dhomanada, wanda, oh, ada di dekau dia awu yang asing bilai dah. Cina, hula. Dukaya nama dhomanada pide, dukaya nama dhomanada pide. Dari apa hari lezuro, tiame ayari. Kau dah mula. Ada ujian dua belas jenar leh. Pada do jemmy bah, no? Jare, tiere, tuire. Eri jamu miu miu, timu miu miu, tuire mu miu miu rojang. Sihir mah, chandare, sihire, wandare, wandere sure. Duka duka, domnada sure. Urinari apa sih de? Kubi kau urinari jar. Si manti buti biro, mulai. Aduka, maduka. Sihir dalam mahu, chandare dalam mahu, ha. Lalu dari kaum esen, ti naik ni. Lalu thai ni ye ne, anak-anak wo atau buat kekasih de solusi. Aku ujian tu pula, no? Jara ye, ti daya, tu daya, chanda daya, seni daya, wanda daya, wane daya. Tahu mati lai lo, loba ne, tumbian lai me, dora ne, tumbian lai me esen. Lujin daya, melujin daya, ini apa sih? Nidad daya, dari apa ni lelu me? Jauh itu ti ya me, ya, hula, lai biru be, ti ni ya. Rahu di ni lalu je, rah bahale sura nale lah. Lalu dia atuh dia sura, kuba kah, tadi ku aje ni biu biu, juza ni. Lalu tadi ku dalam zap si cendih hari apa ma, ayun say biu, thane me solusi. Sodoga pida dogo, sa sa ni pukai de. Karena ia terbawa pide, neisa doga anada aduba sura diku, ti lali me, mian lali me. Lalu neisa doga anada aduba ku, ti yang ti dalam. Bawa kena ya bawa, memohmu loba ha, neyat walik me. Loba neyat neyat lau, loba jam sih me, pulau mu, shooting mu, sih mu riane, neyat walik me. Hula, orang suyen sih ya cina mu ya doa bilu mu sunai mula, sunai ya no, dah jauh dia atu dia sura, elu atu al, alu yu sih sih, nali ame, piam jom me no, dia atu dia sura vale. Kubu aku kena ye janggu, mama kengan tiaw, cuza jala. Lalu saya ingin kubawa kau kena kabelu tu bosi lah. Oh, ini sah doka anda dah aduwa tu bosi lah. Jadi ini sah doka anda dah aduwa sudah. Emak dia aku tiang. Ujung tu belu cuaca yang belu. Ini sah doka anda dah aduwa. Pisah ni dia di kena kuji uwe. Ayo saya me tadi dahaya. Dah jual, no? Kalau kau lawa me luka tadi dahare lalu. Tadi dah terlepas dah. Tadi dia si dah aku ti doa lagi me. Tadi dia si dah kebaru. Ini sah doka anda dah aduwa. TV solusian, beda sih dah tu. Tiada asyik alih usaha penarik me. Karena hasilnya jemnya belu nenek dia, karena ia bawa matu damu go nenek penarik me. Karena hasilnya jemnya dah pilih dia sudah. Demi jemji dia, di karena ia bawa pilih ni dia loba ale. Demi jemji tiada tiada dah nalar penarik me. Loba aku penarik nalar loba jam sih me dua hari ale, ni tu amat me. Aku nong am pilih solusian, tu terbawa ni tu pilih ni dia terbawa dia hari cipe. Sinyal dia sura le, sinyal dia cangsi lo. Cana dia sura le, cana dia cangsi lo. Hula, tanya aku ujian tu pida bantu doa doa. Sinyal jinya cang dia hari ku besia bodoh, alu alu jahala. Belau tambo si de, jip ada alu le sura ku minde fum alu la. Lepas no, loba cang sinyal la. Oh, tanya sinyal jinya cang dia pida loba ku syocha ku ujian tu juzah ni jahala. Hula, belu juzah am le sura ku le dah ujian tu jamin lip jogai bi no. Taka thai ni je mabai si dira, hau lah. Ado jauh itu ujian itu dira. Mereka thai ni naik nama mupe. Karena ya uya uya sari si dira, saja me, tauja me, jimu, cuja me, tauja me, laja me, hau lah. Joja me, suja me, sura kado di kuni dua mati cium thaya me, no? Hau lah. Ado mew karena ya uya uya sari, saya jaya dira, no? Dicari do ni dah iri ya bu, ni dah dira, di kana mabai si dira. Ada gula be ujian itu balo amado. Ti ni ame. Lepas kita ngah, selu beni ni, tainu beni ni, tolu beni ni, leyanglu beni ni. Di kana gua ni jadu kah nada adu bab sini dah aje. Kita kah jang le mushi lah, mushi. Jadi ni lebe ni jadu kah nada adu bab. Tain ni lebe ni jadu kah nada adu bab. Orang ni lebe ni jadu kah nada adu bab. Ada banyak yang mewujud. Ujian itu dia. Adi aman dia waktu yang lalu mian aku lah. Jadi, tanya orang Thailand ni deh, Cina ni, buat mana ni? Ujian itu apa? Tapi sahun yang jambu Thailand ni deh, mian ni aku, show cah naik bodoh deh. Aduh tu sih,
อันนี้นี่ละก็บาลีชุนอ๋อตัวอันนี้เรื่อยๆบอกกูอัตุมุอันนี้ละบอกแต่ยังขนาดกูว่ามันยากด่าอุจิโนกิริมานันนาตัวดามาคิริมานันนาอย่างก็ไม่เจ้ามาพิเศษหรอกเสียนันนาก็ตนาลงลมยาสวาบยาบุตาบีโรชักเดยาสวาบยาเด็กกิริมานันนาหรอกลุงกูเป็นไม่เจ้ามาพิเศษแต่ยังตนาจินาจิงกูจอมอยู่บีโรกิริมานันนาอย่างที่กูจอมบีโรมุว่าพิฮะ แล้วเราชอบทำยาสวาบยาก็อันนั้นอะไรเอริกิริมานันนาจะหังกูอะคู่งาบจอมเมตินยาเซมิโอกูเดนตัวบีโรพิโอโรตัวเอริเดนยาเซมิโอกูนาจูโรนาทองไลโรนาจูไลเมชุลุชิเอตัวเยอะกว่าอุดรนาเรียดขนาดเจนด้วยมาเป็นพยากรณ์ตัวเลยเมย์เลยฮะแล้วเราไม่ชิดเอาเสียนันนากรรมยาสวาบยาดีกันเอริเดนยาเซมิโอกูเดนอยู่เลยเดนอยู่บีโรเอริเดนยาเซมิโอกู คิดมานานอย่างก็ตัวบีโร่เปลี่ยวเลยแล้วคิดมานานอย่างก็อดีตเดียร์เซมิโก้น่าเลยมุ่งบีเนี่ยน่าเลยท้าวเนี่ยบีอ๋อตัวยาวกับเรนนี่ฮะยาวตัวแล้วอุจิโนฮอร์ได้เสียเนาะอดีตเดียร์เซมิโก้เรามาอดีตนวัตเดียร์สุดาป่าอดีตนวัตสุดาอับยิบเดียร์สุดาไม่ยากที่ขนาดกูยี่อับยิบน่าสามยาเลยแต่บอกว่าไม่ยากละอดีตนวัตเดียร์แล้วก็มีสวาบยาอดีตเบอดีสิบลูรีเปลี่ยวลงสุดาว ขณะกูว่าอนาโรนาเกยโยกาโรโยกาเกยพิเศษสุดาโกอดีตจีบโยละยศินาเนี่ยนานาลาคอมนาเลียนากูนาเอาละอนาบ่มีอาสวะอดีตเดียวมาอุจิโนอัลลุมบิโอไหนมุสีโยนาดังบาดีเลยเราสมบัติเนี่ยชุดดาวดวงสุดาตลีพอบยันลุพิเศษนาดีจีพอบยันลุพิเศษนาลีพอบยันลุพิเศษนาอดีตตัวมาโยบีโรอันยูมิวพอบยันลุพิเศษนา เอาล่ะนอกจากมันมีอะไรลบเสียได้นะอุดูอบุยมันมีอะไรลบเสียได้นะเจ็บยังตัวอยู่เนาะอะไรเดี๋ยวมาบาดุเลยชัวร์อีดียาบุตรมิวเรโกจ้าจานีนีลบเสียได้นะเดี๋ยวมิวเรจ้าจานีนับเสียไหมขณะกูว่าเดี๋ยวมิวเรจ้าจานีบุตรดีสาวทาร์มาห์เอาล่ะเสียนานอะไรกูเบียวเจนานอเดี๋ยวมิวเรจ้าจานีบาดเสียไหมเนาะนับเสียไหมเนาะนับเสียเสียมาเลยช้านานละ แต่ยังอีดียาบุตรมิวเรจ้าอินเดโลที่ขนาดกว่าไม่ยากเอาล่ะอดีกาเป็นลูกอีดียาบุตรเนี่ยแบบเช่นเดียบเช่นเดียดีไล่บีโรนีนายเองอามันเดียกุตียามาเวน้าเลวุลูเรนอ่ะโอ้เปล่าจะอายุทายในมาสุดเลยลูเรกุอุจิงาบุคคลลูเรตบอนเนี่ยดีจะกับบุพยานีรามาห์แต่บ่าวว่าดังบีโรนีนะเอาล่ะแต่ยังอุจิโนเปียดบังตัวเราโนตัวนี้เดชินีกุมีอายุดังบุตรทาวุลูเรตาลีกุที่กับบีโรนีนะ ตอนนี้เด็กชายเลยที่ขนาดที่จะบอกเลยดังบุตรดูดูเวชุราบุมีอามาโนตอนนั้นยังยิ่งเสียเอาล่ะแต่กูคันเองวันวันบีโร่ตัวบีโร่ไม่เอ็นเนาะยาเอ็งมาเวลีที่คนนี้เดือนนี้เราเด็กอะไรมาดูจริงดูดูกันมีอะไรก็ใช่กูไปลองมาโนสู้มาอย่างเฮ้ยล่ะใช่กูตีบีโร่ลูมาไล่เนี่ยแล้วส่วนบุบีโร่จีนนั้นมุยามาโน สิ่งนั้นสุดาเช่าเชื่อตามมือกูยังยืดด้วยมีอังกูเส้นที่จะเนบูด้วยนิลันเปย์ท่าเราสิ่งนั้นเราเปล่าเขาดังหมดละสิ่งนั้นสุดาเช่าเชื่อมือละกูดูเด็บฟูด้วยมันกังกันนิลันชาบีร่าละมันกังกันนิลันชาบีกูนู้นนิลันจะจัดตัวมามันกังกันยาวมานิลันจะมาตัวเจมูสิ่งกูดูไล่เมื่อสิ่งนั้นฟ้าเมื่อส่วนปีนมือจูซงชูมือกูเบ้ซงชูมาเวเขาละพอบุญโดเลบามชิดตัวมามือยิ่งด่าเลบามชิดตัวมามือ กูเป็นคนเนี้ยลากยาละจัดเดินจะได้ด่าไม่อยากเป็นเชิดตัวมามาด่าว่าไปเขาเดาหมดละแต่จำโยยนะว่าบาลีไทยเนี่ยชีมาบลูอาทูมาเลยเนาะทับโยเกะไปเนาะเชนเนี่ยชีนี่มาบลูอาทูมาเลยอะไรอดีตสิ่งเลวไปแต่บางตัวเขาโน้ยอยู่อดีตเดนเน่เนี่ยอะไรพวกโน้ยทาร์เรวิโยเซนสาวเลียนนับใบมาเด็กเก๋กูว่าอุจิโน้ยนี่ชอบบีโร นี่ชอบสุดเลยเวทอร์ดบีจูเนลุทิมาเลยอะไรกูติดดีชาจานาเลยอ่อนตัวเบาๆพยายามเนาะอะไรด้วยชิมบีบุมันเนี่ยมีอะไรเอาล่ะกองงงลุดเดบีชุดมาลูว่าบูบีโร่ขยี้ยาวเด้เนาะอะไรด้วยชิมอุจิโนเปียดบังตัวกันนู้กูยิ่งบาสเซบีโร่เปียวมาโร่ที่คนเดียดด่าด้วยมาอุจิโนดูว่าทีมยิ่งมีเด็ดลงงานเสียงกูที่กาตราเดียยัดดงอันเนี่ยอุจิโนตัวใจยังมา Paya doa nen tuan lo. Tada dia ya doa nen tuan ma.
ตราดียาโยนี่เนาะอะไรโยตีโยเป็นเนี่ยคนเฮียกาโกงตัวมาป้ามาตีบีโรที่ที่ยาวยาวยาเลยมามาโหตราอย่างวันนี้ยาโหนี่เดี๋ยวอาจจะกับโยนี่เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวอาจจะกับน้าท้องนี่จะอธิการไอ้ที่โยโยตัวเดียตราดียากูเปลี่ยนเปลี่ยนบีโรพี่บีลาเซ่บุแบบพี่เดี๋ยวตราดียาพี่บุพี่บีตราดียาเนี่ยมันตัวบุตุเดียลาบุเปล่าตราดียาสุดาบาลเลยยงจีบุ ปากูยงจีอามาเรื่องรู้ไหมกูลงนี่เรื่องรู้ยังจำบูชีบุจูมีอาบุงกูยงจีละเอาละกูลงนี่เรื่องรู้ยังจำบูกูยงจีมุทัดดัมมาตานะที่รู้กูวันนี้เราจะดูว่าสุดท้ายมีเรื่องไหนยังปะยงจีมุยอดว่าเรื่องวุริยากับยอดว่าบิดาเบวุริยายอดไปชุดอะไรนะดริมิชิราอูดริมิชิบูชุดอะไรกูฮะยอกิเลมโหดอูกรรมฐานเดียร์อัตโนเดียร์ดูเลมโหดอูเอริชิมากูฮะบาร์ ที่ได้มาสิลูไล่ไปรอพิสลักขันนี่นี่เรื่องรู้ไหมที่ได้มาเป็นนี่นี่ที่ได้มาก้าลูทำไมยงยิบมาเป็นไทยนี่นี่ตรีมิชีนี่เรื่องเชียบาร์โรที่อาทุนนี่เรื่องรู้มาหอบผู้เอาละเช่นเช่นเลยเนาะฟิวเลียนยูเลวไลดานเนี่ยที่อาทุนเรื่องรู้เชียดอลามาหอบปารีเวบุดาวดาตรีลิชีนี่มาที่อาทุนดูไอ้ที่ตรีกาวุริยามิชีเป็นเนี่ยลามละไอ้ที่วุริยังก็ยงจิมุมชีเป็นเนี่ยชีมละ เอ้ยล่ะจังยงจีมุยตรงอันเนี่ยต่ออาเมลูกโยนี่ล่ะเอาล่ะอันนี้ยงจีมุยที่ทัดดาวลูกโยมาอาเซบโยมรู้เจเนชินีมาอุจิบาบโยจินโอ้กูโก้ตรีลีทาบิโรที่มีมีเดตรีบิทันลูกกูจูซาอัตุนเนจินดีที่เชื่อกูใส่กูสมานนี่ราพิเดด้วยจังลอลอเซอะไคดามากูเบชันยันดาลานี่ยามเอชุเรตโปลาอุปโยนี่เชื่อ กูใส่กูสมานนี่เรื่องด้วยจังฉันนั่งเกเรอากูยาวยาลิเมสุราอุดาวบอกเจนนะเช็ดบอกเจนนะเอาล่ะเดี๋ยวบ่าวนาจูซาอัตุเชียกูใส่กูสมานเจนไหมกูใส่กูสมานเจนดีฉันนั่งเจนจะเอาเล็บเช็ดเดอากูยาสิกูชาปุยาเลยเช้าเทอะไรเนี่ยเช็ดกูบอกเจนแล้วฉันนั่งเจนจะเอาเล็บเช็ดเดสุราเล็บบอกเจนเนี่ยอากูยาสิกูชาปุยาเอาเดสุราเล็บบอกเจนนะ ดูยังเลี้ยงอุจิโนบิวายเดียร์ทุเดสุราคู่กูฉันน่ะอันนี้เดาพูดด้วยจวนจีอ่อนลิจินาเวที่อะไรอัตโตบิโรเนียร์อ่ะดีลิกับบิโรเนียร์สิ่งนั้นลงอ่ะลงเอเจนเดลล์เลตเตปอบาร์เรตีเดียชิดาตีบิโรจีนั่นบุมยาจีจ้าเอาล่ะเอ็ดลุนนีเรนนีเลวปะลองลงทั้งจวนจีอ่อนลิจินาเอาล่ะเบื้องจีลิเวก้าวหนีก้าวหนีเลยก้าวหนีเลยกูจวนจีบิดาอัลลูสุลูชิ่งกูด้วยเข็มมิชิว ที่ยังกูตีเดียดีจังพี่เดชนะมึงกูเลื่อนเลื่อนกูยาเจ็บปวดอุจิโนลิจิเนลูกจ้าเอาล่ะแต่ยังกูที่ยังอัตโนนี่เดชโจ้จานี่เดชสุดาฉันน่ะอ่อนนิดเดียวปวดงาลิจิเนลูกอ่าลูกน่าเลี้ยงคุณเด็กอะไรมาดูอุจิโนดูดิคาดเลยสิสิเนี่ยเดชสิบุลาวเนี่ยสิชูทวีเดชสิได้ไม่เจ้าสิดีนิดเดชจ้าอมยิ้มยิ้มจังนิดเดชไปฉันมาเล่าชี้ชี้นิมาเวเราฉันบุพเพมุลงงานจีเจียนเป็นสันสิลินนิเลเว ลงงานการงานจีเจียนเลยนี่เลยเว้ยคงสิเดียมีตัวเทมเนี่ยเนี่ยเอาล่ะลูดิเชื่อได้เว้ยพัดเด่นเลยปูดาลองน้าเว้ยพัดเด่นเนี่ยเราส่งนี่เชื่อตัดทุ่งชาเลยตัวชาอะไรก็ลงมาท้ากันมาเว้ยลีน้าเลวูลูเรนอลุยเลวูลูเรเอาล่ะด้วยเชื่อมามูลูเรเอาเนี่ยเราลูเบตเดียบโยนอะไรโยนอะไรบาร์โรมชัวร์กูว่ากูเชื่อหน้าอ๋อมันนี่เดียบฟูดีกันงะ ซูมาเด็กๆก็สิ่งกูลาบีโร่นี่เชื่อหรือไม่เอากูยังดูยังมันดูยังมีเนี่ยไม่เตะหรอกกูสิ่งกูรักเรื่องมาหูหรอกที่นี่อาเช่นรบว่าโดนมอหารีทูบิโอหรอกเด็กๆมาดูนี่ยังสิ่งเล็กๆเสียงยังตัวรบว่ามีอะไรเสียงยังรับไหมรู้สนาดีอาจีเดือดรู้เสียงยังรับไหมถ้าอยู่ๆเลยกูว่ากูเอริจะก้าวเข้ามาเช่นเช่นไม่จีนน้ำมือรีอาคองเดือดรู้อาจีเดือดรู้เสียงยังรับไหมเอาล่ะ ตัวไม่แม่มือดีมีอะไรหรือเปล่าว่ามันตีเดือดหรือเสียงยังดีลบหรือเสียงยังจะรับไหมเสียงเดือดสุดาบาลเนี่ยลบว่าโดนดามโมหะเจ้าเสียงยังจะรับเอาล่ะไอ้เราเด็กๆมันรู้ยินดีกับคู่ที่อาบวันนั้นกูจูซ่าอัตโตเดดีกันน้ำมันตีลิกกับบิดอนีเดทเฮียชาอะไรกูตีดีบิดอนีเดพิสูจน์บันลีมาอายุสั้นใจบิดอนีเดสุดาไอ้ที่เสกุเสียงยังจีเดปูลาวงจีเดลบว่าโดนดามโมหะกูเนจีเดไอ้เจ้ามันรู้สิกาชนะตัวละเนาะ แต่ยังเดียร์อัตโตเชนดีเสกุมันเลยมาจีเรย์ยังใช้ดีเดนั่นลบว่าโดดามโมหะกูเนว่าจีเรย์ด้วยจังกูเสกุเลยมาเอาจีจีอย่างสมานดีเดลุสุยาเดเอ็นดูสมานนายยังสมานนายนั่นแล้ว
Lewa doa moha nere dua jam. Tijen ciri lima re, jidu sih re sega. Cana mugu pisir. Taja ujinu, tema pada pali roma. Kata debo, esok biar hoda dah sih. Dunia gahda lehu no yata gama di badi no. Sida da deme thoda do sida dan dan tu kawah. Dunia gahda naibu elong kedo. Lehu no elong mian sando debo sih do. Yata gama di badi no. Jauh cina u bayam berah jauh doa de do debo sih do. Sida da sego deme thoda jinji on lima on jidu si on suma nanyan di tadu kau i. Dan-dan semua yang jadi itu sedan sedih, duka wah, amium-amium itu cina duka go, sangat jadi binai, orang kau ni di mana ni? Saya terbawa go, amium jauh biru, eri saya go, semua nanya kau ni, apa bulu do? Semua lo jadi biru, eri saya go, cina mukup si silik meh, lo saya terbawa go, bulu biru, amium biru, no, daun negah dah, naik bo kedir, dekat malu ini jadi segilaga, kain dua ada yang kedir lo biru. Guru ini ya sehingga kain dua bukhade, naik bukhade, naik bukhade sudah aku ujian objek ni jah, sudah orang ni objek ni, no? Kau nari ha, kau ni lude ni lo, biwa dekat malu ujian itu ya, naale jah le, naale be naale nyata le be, eri kau nari ko, kau manti di jine be, biwa lo naik jah badalah sudah, malu naik, ho, kau manti ya dana lo ya, no? Abu lo malu naik, no? Sehingga kalang kesan lo ni lo bo. Hold on, mula. Saya guna naik lupa ujian lupa kau nari ku, malu naik. Teka ujian lupa jiwa. Macam nari ya, macam aku kulit sini ada pulau ni, naik lepas sini jang pulau jang ni ku, show tu jang ni ku, nyai pun sih lima lalu tidak apa. Tiba lalu tidak jin. Eri macam nari ujian lupa tu, macam naik bu. Eri macam aku jauh deh ku, kerana naik jauh ni ramai sih ula. Apa lalu? Saya guna naik lupa. Di sini betul ni deh, hula. Dah kau mandi ye ni malu naik na, macam mandi ye ni macam naik na. Saya guna naik bus lagi ya, tadi bo. Tadi saya suap ya, saya naik muka dia. Dua ni kehadan, ni ni muka dia, ni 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 sudah segelung kuasa. Senarai ini, tapi untuk kami lusuh tak kuri bawa mata una. Tapi ni guna ni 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 le, lusuh ni guna ni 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 le. Saya guna belum biar. Ni ni muka dia, no. Saya kasih dua ni sudah dia, no. Bila balas jauh, lahu nore lama mian le tapi bosi le. Hode mian lagi dah ma. Cien nebe cah ni dulu, mien nebe cah ni dulu, cai nebe sah ni, sah nebe ti ni, agung ti ni dulu. Jadi ni terima aku be, tenyal ni. Jadi ni objek ni jawab be. Eh agung pun dah kan ni dia mah. Terima sah ni DVG, ha. Terkali ni lucu ya, no? Sehingga belum mian le. Jadi ni terima aku be, ngam ni le mien ni ada, cah le cah ni ada, sah le sah ni ada, nang ulat ti ni ada, duit ulat ti ni ada lo. Tenyal lah, oh sehingga mian le. Teka teka lo aloha lah, mah aloha, teku bima teku. Mian itu rumah, cah lu meja, cah ni rumah, tiada uti lu meja. Tu do, dekat malu uti dekat. Lu mian ni dua jam, sesat dulu dekat ni. Bebe sok sih gua. Lepas itu dua mah, kerja deh ini. Dekat ada penjudanya, ya boh no. Punya orang ada, mila lu mian ni ni wiban cira, hula. Tadi orang lehu no de, lu mian ni de sih sura. Bila baru tu, siapa kaman di badin no? Yau cene ni jauh banyak berada jauh dari tempat sih, si kami sih. Ngah ada juga ni, dah mium sih demo. Ngah ane dah ni, dah mium sih demo. Di luar mium cinc cinc ni tapi, wibawa tahu sih tapi, masih udah yau cene, yau dah lah. Ngah yau cene ni jauh jauh ni tapi, cuma leh tina nampu pusure. Dunia mesti nampu pusure, no? Khusi tema alung jung jung lu tengah ada kawaii leh sih ni, ada tenang cah di sini. Hodam hola. Siya tu boh, no. Dunia kata naik muka tu lehu no mian sandar tu boh sih tu. Jadi agama di badi no jauh cina aku bayar mana jauh dada tu boh sih tu. Kalau lu semu gude, demi tau jinji on semua nanya di tadu kau i. Abu lu tu, si dan tu kawah. Semua lu jinji bisu eri siya cina aku si si naik ni. Dah ujian ubi dah bantu tu bantu. Ku ujian ubi balu jamah le lu me. Si dada demi tau tadu sih on lu jamah, no. Si ku jinji on semua jamah. Aduh, saya ini seikhul jinji yang semua mesuhi segala itu. Nenek ni wibawan jin. Ah, dah ada tuan ini deh. Ada ujian di dalam lembah hujan, no? Di dalam lembah naik hujan, hula. Seikhul jinji yang semua mesuhi.
Sika blu, bebu beni jang sai ni lu, di se gu yin ji on so ma ma ro. No. Sei su la ga, no lu sanari ne bu mi jang dole ta bo be. Mijin na muri ne, no yoshe mi jang dole ta bo be. No ma ma di mu du muri pi ni di se ga, jang dole ta bo shi la be. No sei gu ling ma yin ji on so ma le su la. No jang sai zi de de lo ba do da mo ha me pi on cho za da go be.ပါလို့တခေါ်တော့စိတ်ကိုရှင်ကြီးအောင်စုံမလေးလို့ခေါ်တာအဲ့တော့ယောဂီတို့လုံနေတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကစိတ်ကိုဈိုင်းဈိုင်းစီတဲ့လောဘဒေါသမောဟကိုနှေးပါးစီတဲ့ဆိုတာဟုတ်မဟုတ်ကိုယ်တိုင်မသိနိုင်ဘူးလားသိတယ်နော်တတိကလေးတားနေတဲ့အချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းမှာပြောရရင်လောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့စိတ်ကိုဈိုင်းဈိုင်းစီတဲ့အရာတွေဖြစ်ကိုဖြစ်လို့မရအောင်ဟုတ်လားမောဟဆိုတာအမှန်တရားကိုမသိတာလောဘဆိုတာလူချင်းစရာကောင်းတယ်လို့ထင်တဲ့အာယုန်နေတွေ့တဲ့ခါမှာလူကျင်တာဒေါသဆိုတာမကျင်တဲ့စရာကောင်းတဲ့အာယုန်နေတွေ့တဲ့ခါမှာစိတ်တိုင်းမကြတယ်ဖြစ်တာအဲ့ဒါသတိလေးထားနေတဲ့အချိန်မှာအဲ့ဒီလောဘဒေါသမောဟဖြစ်သလားလို့ကိုယ့်အကိုစိတ်သိကြည့်ရင်မသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်နေတဘာဝတရားကိုအမှန်သိနေလို့မောဟမဖြစ်ဘူးအမောဟပဲဖြစ်တယ်အမှန်သိနေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါတရားကောင်းမွန်တဲ့အရာတွေမဟုတ်ဘူးလို့နားလည်မှုမြင့်လာရင်မြင့်လာသလားမမောမှုဆိုတဲ့လောဘကိုနည်းမသွားဘူးလားအလောဘတတ်တွေအာကောင်းလာနော်အလောဘတတ်အာကောင်းလာရင်အာကောင်းလာတယ်လို့ချမ်းသာမှုရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုချမ်းသာရင်သူများလည်းချမ်းသာပါစေဆိုတဲ့စိတ်တွေကအလို့လျောက်ဖြစ်လာတယ်အဲ့ဒါကိုပါခေါ်တော့အာဒေါသအဲ့တော့သတိထားနေခြင်းအဖြစ်ခန္ဓာမှာအာယုံစိုက်ပြီးတော့သတိကပ်နေခြင်းအဖြစ်တခါတော့သူရဲ့စိတ်ကလေးကလောဘဒေါသမောဟတို့ဖြင့်ရိုင်းဆိုင်တဲ့အနေအထားကနေပြီးတော့အလောဘအဒေါသအမောဟဖြင့်ယဉ်ကျေးတဲ့အနေအထားကိုရောက်မသွားဘူးလားအဲ့ဒါကိုပဲပါလို့တခေါ်တော့စိတ်တ္တဓမ္မထောတာတို့နော်စိတ်ကိုလိမ်မာခြင်းကြည့်အောင်ဆုံးမခြင်းဟာကောင်းနေလို့ပြောတယ်မြတ်စွာဘုရားအဆုံးမကဘာလို့နေတော့လိုက်နာအဲ့လိုလိုက်နာရင်အကျိုးရလကဘာထွက်လာမလို့စိတ်တန်တန်တန်ဒုက္ခဝဟနော်ဆုံးမလို့ယဉ်ကျေးပြီဆိုရင်အဲ့ဒီစိတ်ဟာချမ်းသာကိုပေးလိမ့်မယ်တဲ့နောက်ဆုံးနိဗ္ဗာန်ချမ်းသာကိုတောင်သူကပေးမှာနော်ဟုတ်လားလောဘဒေါသမောဟကင်းတဲ့စိတ်ဟာနောက်ဆုံးချမ်းသာဒုက္ခအမျိုးမျိုးကိုပေးနိုင်တဲ့အစင်မှာဘယ်ထိပေးမလို့နိဗ္ဗာန်ချမ်းသာထိပေးမှာဟုတ်လားဒါကြောင့်ပိဋကပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့တရားလေးအထုတ်ပြီးတော့နေရတာအခုလည်းပဲချမ်းသာတယ်ဆိုတာမသိကြဘူးလားဒါကြောင့်တရားအထုတ်ကိုလုံတိုင်းလုံတိုင်းကိုယ့်ကိုယ်ကိုချမ်းသာအောင်နေနိုင်ဖို့နေတတ်ဖို့အတွက်ကျွမ်းကျင်အောင်မလုပ်နေတော့လေ့ကျင့်နေတာအဲ့ဒီအလေးကျင့်ဟာတန်ဖိုးရှိတယ်ဟုတ်လားနောက်လေ့ကျင့်လို့တိတ်ကျွမ်းကျင်လာပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြိုက်တဲ့အချိန်မှာကြိုက်တယ်လို့လေးအာရုံပြုလိုက်လွယ်လွယ်ကူကူနဲ့စိတ်ဟာငြိမ်အေးသွားတယ်ချမ်းသာသွားတယ်တက်တာသွားတယ်ဆိုတာကိုတရားအထုတ်တဲ့ရင့်နေကြတဲ့ယောဂီတွေအနေနဲ့ကိုယ်လေးမသိနိုင်ဘူးလားသိနိုင်တယ်သိနိုင်တယ်ဟုတ်လားငါအထုတ်တာတော်တော်နဲ့လည်းစိတ်ကလည်းမငြိမ်ချမ်းပါလားမချမ်းသာပါလားဆိုရင်ဩငါလေ့ကျင့်မှုကျွမ်းကျင်မှုလိုသေးတယ်ကိုလို့နားလည်ဖို့မလိုဘူးလားအေးဒါကြောင့်ပိဋကပေါင်းသူတော်ကောင်းတို့ပြောချင်တာလေးကတရားအထုတ်ခြင်းသည်စိတ်ကိုဆုံးမရရောက်တဲ့စိတ်ကိုဆုံးမခြင်းသည်ချမ်းသာခြင်းကိုဖြစ်စေတယ်ဆိုတာကိုပြောချင်တာဒါကြောင့်တရားအထုတ်ခြင်းသည်ကိုယ့်ကိုယ်ကိုချမ်းသာအောင်လေ့ကျင့်နေတာဒါတစ်ချက်ပါနော်နောက်တစ်ချက်ကတော့နည်းနည်းလေးလင်းနေတယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့တရားအထုတ်ခြင်းသည်ကိုယ့်ကိုယ်ကိုဆုံးမခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အဆင့်ထိတော့နားလည်သွားပြီကိုယ့်ကိုယ်ကိုဆုံးမခြင်းသည်အလွန်ရနိုင်ခဲ့တဲ့အာကိုရာအရှိကိုရအောင်ရှာဖွေရရောက်တယ်ဆိုတဲ့ဒေသနာအဲ့ဒါလေးနဲ့ကပ်ပြီးတော့ပြောချင်တာဆိုလိုတာကတရားအထုတ်တယ်ဆိုတာပြစ္ဆုတ်ပံချမ်းသာဖို့တင်ကြိုးစားနေတာမဟုတ်ဘူးအနာဂတ်အတွက်လည်းပဲအာဟုအာရအစစ်အမှန်ကိုရအောင်ရှာဖွေနေတာဆိုတာကိုလည်းပြောချင်တာနောက်တက္ကသမတို့ဦးဇင်းတို့ရဲ့ဘဝခန္ဓာကနောက်ပို့ပြီးတော့အချိန်ကြီးဆိုးတဲ့ဆိုးတဲ့ဘက်စီကိုဥတည်ပြီးတော့သွားနေကြတာငွေကြီးနဲ့လည်းကာကွယ်လို့မရဘူးသင်ယူထားတဲ့ပညာနဲ့လည်းကာကွယ်လို့မရဘူးအချစ်ခင်ကြီးမျက်နှိုးကြတဲ့မိတ်ဆွေတွေပေါင်းတင်တွေချစ်ကြောင်းဝင်ကြတဲ့လူတွေမေတ္တာရှိကြတဲ့လူတွေအဲ့ဒီလိုနော်ဆွေတွေမျိုးတွေမိသားစုဝင်တွေသွားချင်းတွေဒါတွေကဝိုင်းပြီးတော့လည်းပဲဒကာမတို့ဦးကြီးတို့တွေကိုနော်ဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့နော်အခြေအနေမျိုးတွေဆိုတာတစ်ချိန်မှာမဖြစ်လာမလို့ဖြစ်လာမှာဖြစ်လာမှာနော်ဒီခန္ဓာကိုယ်ရဲ့သဘာဝကနော်ဆိုးတဲ့ဆိုးတဲ့ဘက်စီကိုဥတည်နေတာငွေနဲ့တားလို့မရပညာနဲ့ပညာကြီးနဲ့တားလို့မရမိတ်ဆွေပေါင်းတင်နဲ့လည်းတားလို့မရဘယ်သူမှတားလို့မရဘူးအဲ့ဒီခီးကိုအတုတ်နော်မြန်မြန်ဆန်းဆန်းကိုခยีပြင်းနှင်းနေတာဒါကြောင့်တွေ့ရလိမ့်မယ်ကျုံရလိမ့်မယ်အဲ့ဒါကဘာလဲဆိုတော့ပျက်စီးခြင်းပေါ့ဟုတ်တယ်မဟုတ်လားပျက်စီးခြင်းနဲ့တွေ့လာပြီကျုံလာပြီဆိုကြပါစို့ကျမကြီးပျက်စီးပြီဆိုရင်ကိုပဲတရားဓမ္မတို့ဥစဉ်တို့တွေဘာဖြစ်ပြီတော့အားငယ်ကြပြီအားငယ်ရနော်ဘာလို့အားငယ်ရတော့
Aku yang masih usah aku, ujian itu ini sahaja pelajari dah be, seisi ni ka. Aula, ada aku ni dah lagi ada, cuma ini kau ni jual le si dia jual. Bahama ti biru ti dah ten sah mama hub di cima aku lori lori ti down ti cima ti me, dua down dua cima dua mim be. Aula, tapi dekai dekai jalan dekai, kalau ujian ini kan aku buat, tidak amir dan ti ni mana, ti mana bu. Tidak mungkin tim ini benar. Aci ini suara ini tak kuku. Jin saya mampir dia dua jam. Eri lo aci ini miuma. Tengah malam tu ujian dua. No diri ni ni cian dah lah. Jin saya ni me suara tadi kong ah surari siwa melu la. Eri kong ah ni. No diri ni ni si me. No tu dah kong dia aku ti de. Cang dia ni sura. No juzah biro siapa yang tahu ni jangan ni malah. Mian ni. Tak jauh jinu pida bantu orang tu. Aku yang sudah boleh bersiapu melu la. Adam jasa apa? Di dia bawa naga cuaca atau cendih. Kursi kursi semua jenis dia. Kursi kursi semua jenis dia beli. Aku yang asyik bersiapu ni jenis dia lu. Di bejar di dalam aku korang lah sih. Adam pida bantu orang tu ye. Nara majin ni pida di dalam dia bawa no. Abjad dahro. Adahi adenor nato kohi nato peroti ya. Ada nahi tu dan di na na dan lebih di dong lepas. Tadi itu nari dia gua ujang ni biru. No, di segi gua semua re sura ada unung liri ni sesa biru. Pedro ye nari masih itu mah. No, sih sih leliri sura itu awam senam bi awam sesa biru ujang biru cira. Hula. Ada hi ada non nato mimi di dana mimi itu agu ya pshede. Kohi nato beroti ya mimi marwa cahduri ya mimi itu agu ya mahu. Ada nahi tu dan di na. Oh, tu yang mana? Kursi ko, kau kau semua je apa sih? Nanti lebih di dong lepas. Alloh jangan ingat aku ya asyik ko yang ini. Oh, kalau ni dia lalu ya dambo ko tiwo surang zaman itu jadi jauh ni lah. Hula, dia bawa najuza atau cendih, si ko semua je apa sih? Ko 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 cendah, aku licin ni lah. Dasar tu apa juga, no? Ku biar dia surang apa le? Dia bawa najuza atau cendih, kursi ko semua je apa sih? Cima aji je lu alamé semane agu ya gu ya aw syane lah. Buaga di dalam tuan di dalam bahu no agu ya lu lalime. Hula, cama ini kamu suhe putih me. Madi mian dia romla sura ni thamu suhe cima kami lema kami no aji je angge jalime. Jadi usaha le agu lu meja pienyaji le agu lu meja. Yo ayang kuda dalung syada le bahama di cima tungsan lu meja. Demola senaji no. Kau dini juga dari hari cima bah aku lau tu, paham aku aku lau, no dah jang, ngah sah dah lau ni belum lau debu, ngah dini juga dah lau ni mesti jom debu, ngah buat mac cima jom tu luar cecik si ni deh, ada apa le sura, aku ya silo sura, no buat kena jang aku amangkan timu nyamjin nyasura kudo dua be, hula, hari bini nyasura kudo gua mesti apa ya, aku ya si janan gede aku ya luar, no, hula, nanti lebih di dong lebah. Tung lepas jangan naik itu, nanti semuanya agu ya gu lebih di jalan ini. Peninnya ya meru, ada nahi tu dan di na, kursi gu kau kau semua je apa sih ya meh. Karena macam sih apa sih ni dah gu, dari dicer thalai dah, kursi gu dijin semua lah, he? Hula, tanah ibi yang thalai macam ni, tanah ilau kursi gu balu ni lo, semua le. Semua dah cuan je meh solusi, di mian nale mubian ya sura agu ya sih ya mana? Elahu nale ya meh, hula. Dari ni mau jenuh agu ya asyik gombal suap ya ga. Eri di dalam mah bahu inyo nale su ini. Eri katali gopun ne, atak katamali. Nada lebih di dong lebah. Siapa yang kiri agu ya sudah bahu biola le su. Rad menya rad punya gopiola ale. Yang apsi de ni tahu piola ale. Oh, senano. Yang apsi de ni tahu meyau di dong mah. Roda badi menya punya ya meh su. Dong judu naga beli bukne pada biro bahama si buzia melorau. Lelong cima le doh kayu di tu dia jung dia jauh, masih rawu. Aku yang jatuh abis lupa jom esok nampi lupa miahu lah, jadi. Entah usia, eri menyam punya sudah aku yang asid dia, ubat tenanya miahu ini jangan ini malah, miahu ini bu, sudah mula. Eri ubat tenanya ngalai be, kursi kursi semua jenis sudah, dari dah ada lungan sih ngambil lupa ini jangan malah, miahu. Kuda kalau malu ujian udah dega. Tadi tak abis orang dijaya apa sih, kursi itu semua jadi, kursi itu semua jadi apa sih? Tapi si biar emak dia aku titi titi nale nale biro, nyamjinya dia temnya biro, nausum menyam punya aku yang mesuhi,
တကယ်ရနိုင်ခဲ့တဲ့အာဂုယာကြီးရသွားတယ်လို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်ဟုတ်လားစိတ်ကိုသတိထားပြီးတော့ဆုံးမခြင်းဟာဉာဏ်ပညာကိုဖြစ်စေမှာနော်ဟုတ်လားဉာဏ်ပညာဆိုတာဘာတော့အမှန်တိတာကိုပြောတာအမှန်တိတာဆိုတာဘာတော့အနိစ္စဒုက္ခအနတ္တအတုပကိုတိတာကိုပြောတာဟုတ်လားအဲ့ဒါကိုသိရင်သိသလောက်အနိစ္စဖြစ်လာတဲ့အချိန်မှာတုံ့လုံမှုနည်းမှာပဲလေအဲ့ဒါကိုမသိရင်မသိသလောက်တခါတမလို့ဥစဉ်တို့ခန္ဓာရဲ့အနိစ္စကတခါပြောလာတဲ့အချိန်မှာဘာဖြစ်လာမှာတော့ဒုက္ခရောက်ကြတော့မှာဟုတ်လားဒါကိုနားလည်ဖို့လိုတယ်နော်ဒါကြောင့်ပေးတဲ့ပေါင်းတော်ကောင်းတို့ပျက်စီးမှုကိုရှေ့ရှုပြီးတော့ခရီးနေနေတဲ့ဒီခန္ဓာရဲ့ခရီးစဉ်ကိုသဘောပေါက်ရမယ်ကြိုးပြီးတော့စဉ်းစားရမယ်ငါဟာရောက်လာလိမ့်မယ်အဲ့ဒီအခြေအနေဆိုးဟာအဲ့ဒါကိုငါမတုံမလှုပ်တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်ရင်ဆိုင်နေတဲ့စွန့်ရည်တတ္တိရအောင်ရှားပြီးပြီလားကိုကိုမေကွန်းထုတ်ရမယ်ရှားပြီးပြီလားဘယ်ရှားသေးမတော့အခုဈေးသားရှိအခုဆရာကအခုကင်စားလို့ပြောလိုက်တာနဲ့အခုဘာဖြစ်မလို့မျက်ရည်ပေါက်ကြီးငယ်ကြာလိမ့်မယ်ဟုတ်တယ်မို့လားစဉ်းစားတော့ကိုယ့်ဟာကိုယ်ဟုတ်လားဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးကမပြည့်စုံတဲ့ခန္ဓာမဟုတ်ချင်းချောင်းနေတာလားအမှန်ကိုပြောနေတာလားအေးဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ပေါင်းတူကောင်းတို့ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့တဘာဝတစ်ချိန်မှာပြည့်စုံမှုဂျုံလာလိမ့်မယ်ဆိုတာကိုနားလည်ပြီးတော့အဲ့ဒီအနေအထားမျိုးနဲ့ဂျုံလာရင်တော့တည်တည်ငြိမ်ငြိမ်ရှိသေးဖို့အတွက်အာဂိုယာဆိုတာကိုအခုတည်းကစရှာထားကြဖို့မလိုဘူးလားအဲ့ဒါကိုလုပ်နေတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကနော်အဲ့ဒီလမ်းကိုရှောက်လိုက်ရကောမရောက်ဘူးလားရောက်တယ်ဒါကဦးဇင်းတို့ကိုယ်စိတ်ကိုအခြေခံကြကြနော်အပင်းနိုင်ဖို့တွေးခေါ်နိုင်ဖို့မျှော်မြင်နိုင်ဖို့ဦးဇင်းကပြောပြတာဟုတ်လားငါတရားအလုပ်လုပ်နေခြင်းဟာအလွန်တမူးရှိတဲ့လုပ်ကိုလုပ်နေတာဆိုတာကိုမြင်နိုင်ဖို့ကိုကိုကိုချမ်းသာဖို့အတွက်နေတတ်ဖို့လေ့ကျင့်နေတာတစ်ချိန်မှာလိုအပ်လာမဲ့အာဂုယာအရှိတ်ကိုရဖို့အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့ရှာဖွေနေတာမဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနေတော့ဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ပေါင်းတူတော်တို့ဒီကနေ့ဦးဇင်းတို့နော်တဏှာကြီးပြည့်တော်မယ်နော်တဏှာကြီးပြည့်တော်မယ်ဘယ်ပုံပဲဒီတရားဘာဝနာအထုတ်ကြရသလဲဆိုတာလေးကိုအရင်အမြဲပြောခဲ့တယ်ဟုတ်လားအားလုံးလည်းပဲအထုတ်နေကြပုံပုံတွေပဲများတဲ့အတွက်ကြောင့်အထုတ်တက်ကြပြီးသားပါဟုတ်လားအဲ့တော့အဓိကကတော့ဒီ9ရက်တာမှာဦးဇင်းတို့ဘယ်တွန်းအားနဲ့ဒီမြင့်မြတ်တဲ့လမ်းစဉ်ကိုရှောက်ကြမှာလဲလို့မေးအဓိကပါလေတရားတရားရဲ့တွန်းအားနဲ့သွားကြမှာနော်ကိုယုံကြည်တဲ့လောက်ပဲကိုလုံနိုင်ကြမှာဟုတ်လားငါတော့ကွာလုံးဝတတိမပြည့်စီရဘူးဒလဇက်ကိုရအောင်အထုတ်မယ်ဆိုတော့ယောဂီမျိုးရှိမယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့တရားတရားရဲ့တွန်းအားကိုဦးဇင်းတို့မမြင်နိုင်ဘူးလားမြင်နိုင်တယ်အာခပ်ပေါ်ပဲခပ်ပေါ်ပေါ်ပဲစားကောင်းတောက်ကောင်းလို့ပဲသွားနေမယ်ဆိုရင်လည်းပဲသူ့ရဲ့တရားတရားကိုမမြင်နိုင်ဘူးလားမြင်နိုင်တယ်ကိုယုံတဲ့လောက်ပဲကိုလုံးကြမှာဟုတ်လားအဲ့ဒီယုံကြည်မှုကိုတိုးစီဖို့လုပ်ငန်းရဲ့မြင့်မြတ်ပုံအကျိုးများပုံကိုဦးဇင်းတို့ကပြောနေတော့ပြောပြနေတာဟုတ်လားဘယ်နှချက်ပြောတော့နှစ်ချက်ပဲနော်လူရင်းလေးပဲပြောပါတာဟုတ်လားကိုယ့်ရဲ့စိတ်ကလေးကိုငြိမ်းအေးမှုချမ်းသာမှုလွယ်လွယ်လေးနဲ့ရအောင်ကျွမ်းကျင်အောင်ဘာလုပ်နေတော့လေ့ကျင့်နေတာတချိန်မှာအကြီးအကျယ်လိုအပ်လာမယ့်အာဂိုယာအရှိတ်ကိုရှာဖွေနေတာနားလည်ရနော်ဒါခါထာနှစ်ပုဒ်ကိုဦးဇင်းတို့ဖျားဟောဒေသနာကိုတက်တည်ခံပြီးတော့ဒါပြောပြတာဟုတ်လားကိုကိုသတိထားနေခြင်းဒီကိုစိတ်ကိုဆုံးမခြင်းကိုစိတ်ကိုဆုံးမခြင်းဒီစိတ်တန်တန်တန်ဒုက္ခဘဝဟာချမ်းသာကိုဖြစ်စေမယ်နာထံလပတိတုံလပါရနိုင်ခဲ့တဲ့အာဂိုယာကိုလည်းရှားစေမယ်ဒီနှစ်ချက်ကိုပြောခြင်းတာဟုတ်လားချမ်းသာစေလိမ့်မယ်အာဂိုယာအရှိတ်ကိုရှားစေလိမ့်မယ်အကုန်လုံးဟာတန်ဖိုးရှိတဲ့အရာတွေကြီးပဲလို့မဆိုနိုင်ဘူးလားဆိုနိုင်တယ်။ဒါကြောင့်ပေးတဲ့ပေါင်းတတော်ကောင်းတို့သည်အပမဒဆိုတဲ့တတိတရားလက်ကင်ထားပြီးတော့မြင့်မြတ်တဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ကိုနော်အာကျုံမှန်တဲ့စိတ်ပါလက်ပါကြိုးစားအထောက်နိုင်ကြတယ်။တတော်ကောင်းများဖြစ်ကြပါစေလို့ဦးဇင်းတို့ဆန္ဒပြုပြီးတော့ဒီကနေ့ပေးတဲ့ပေါင်းတတော်ကောင်းတို့ကြိုးပမ်းအထောက်ကြရသောဒါနသီလသမာဓိပညာကုသိုလ်ကောင်းမှုအစွတ်စွတ်တို့ရဲ့အစွမ်းတတ္တိကြောင့်ဖရာတပည့်တော်တို့သည်မေညာပုညံမြတ်နိဗ္ဗာန်ကိုလင်းမြန်ထုတ်ချမျက်မှောက်ပြုပြစေကုန်သောဟုပတ္တနာအောင်စုပြုကြကုန်ရာတည်း